Hei, Ulli on siin. Nagu me eelmisest videost teada saime, siis mul on üks piduritest peale jäänud. Läheb kuumaks, tõmbab kõrbehaisu üles ja nii edasi. Selles videos tuleb mulle appi Rasmus, minu lapsepõlvesõber, kes mind on pidevalt aidanud minu autodega. Ja koos siis saame teada, uurime välja, miks see pidur peale jääb. Eelmisel videol on ka kommentaar, kus Sander Soosaar pakkus välja, et on support. Nii et vaatame, kas kaks amatöör õppivat mehaanikut saavad teada, kas selles on viga või on milleski muus. Frillis on siin istunud nädal aega, igaks juhuks on Taisi ka, et startida. Käivituse esmaemotsioon. Jah, ikka veel inglis keeles, preheating. Ops! Rämmad. Nii, kuna siit poolt jääb pidur peale, siis täna uurime, mis sellel viga on. Ja esimene samm on ratas maha ja auto õhku. Arvan, et tõste koht kannab ka. No siis tead on proovida. Ja, practice. Hungry. Varieer. Täpselt tõsta ka kõrval. Ta veeres ette liiga palju. Ja Jaagul on 2 jalga õhus. Nii, et see ei kukku maha. Üks variant on see, et sa jälgid Jaaku, ma lasen selle lahti, tungi kergelt lahti, hästi aeglaselt. Kui sa oled vajadusel, siis natuke nii tõrdud tema kõrgise valmis. No. Opsi, me oleme tõsta koha peale ilusti. On jah? Jah. Lahti. Mis see teeb? Lõhki lahti. On sul kessel peale? Mis? Sul on kessel peale? Ei, mul on park. Tunda on nagu. Ma loodan, et see tõsta koht sisse ei lähe. See on väga nii läbi siin. Jooksib. Safety first. Ja, see on ka hea. Ma ei tea. Mina oleks võinud diskima. Kuidas sinna tunned? Ma tean seda, et ma olen nende kesselit väga kasutanud. Aga paar korda ikka olen. Totaalselt peab. Siis ta on ikkagi sadulast peab. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.
I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could võivad olla eri pikkustega. everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they find you then it's your chance to be ruthless. Siin ei ole midagi. See on uus sees oli siin. Seda usk oli juba. Ma mõtled seda taastada. Lõpati surumist, lõpati parem. Kuskil on. Või? Jah. Ja mul pole õrna kus. Tead, mis veel teeb? Aga jah, see supporti ring on väga ineta. Klatsid. Ja üks support. Ja support, no üks support. Ei tea, kas see on ikka üks support. See support ei häbe. No, veel. Või ma ei saa öelda veel, vaid praegu mõtleks pigem. Minu oleks siin üks oli vahet. No sa midagi rääkisid, et üks on vahetatud. See tundub nagu õite etendus ja teine nagu. See on minimal surface cast. No õite natukene ette küll. Aga kahjuks mingi paksu puiduklassi vahele tõmmaks nipukaga kuskile eemale rätsast. Piduri teil ette või? Ei, nii lõnn ma ei ole. Kokku tagasi? Põhimõtteliselt küll jah, ma mõtlen korra. Sest ma ei tea, kus kohas ma olen otsinud, aga ma ei tea, kus kohas mul see piduri kolvis ette on. Kui mahuvad kettast mööda. Mul on ka selline tunne. Seekord nagu joppas. Kust ma siia nii saan? Fixed! Jaa, tere. Vahetle. Lähe lahti. Lasi lahti. Tegelt. Ha? Tegelt. Ja, lasi lahti. Ja siis?
Jõudsime siis järeldusele, et support on täiesti läbi omadega ja mul on uut vaja. Lõbus, rohkem raha läheb selle auto alla, kui kilomeetreid ma sõita olen saanud. Mis sa arvad sellest autost? Piduritelet on vaja teha. Kesköödisko. Tere, teil pole naasta. Tihjad augu. Muidugi. Tere, millal täis detailing. Tere, teil kukub tasakaal ära. No. Tere, värvis. Miks? Saadan sõnumeid. Härra Uljan, kuidas kommenteerite võltsitud BMW müügitulemusi? Ei hakka valetama, mis soolan olen. Üks kokku üle, vahest ütles, aguga kohakuti. Te ei pannud libestit vahele. Ega kuivalt ei lähegi. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared I walk a straight path. Not many can say that. I'd like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight. Fucking man. Hästi keerasid. Huh? Hästi keerasid. Miks? Läksid ringis tähte tegema. See ei ole pingutus. Lihtsalt niisama. Kinni keeratud samamoodi, sest vaata, siis ta tõmbabki igalt poolt nagu lähemale. Ma võin uuesti teha, kui sa tahad. Ei, ma ei käsi, ei, ma lihtsalt, ma soovitan nagu selle põhjal, mida mina olen töökojas nagu õppinud. Ma ei ütle ka, et ma mingi ära lahti keera, sest keera lihtsalt ülejäänud samamoodi. Ega ma ei ütle, et mina ka nüüd mingi hull teadja oleksin, ma lihtsalt räägin selle põhjal, mida mina olen näinud ja kuulnud. No ja mina olen alati juba niimoodi järjesti siis auto alla ja siis nagu pingutatud ilusti, aga... Ma olen, ma võin, selles mõttes kogemust öelda, et ma olen tähele pannud, et tõesti, kui sa tähte paned nüüd järjest niimoodi, siis sul pärast pingutades on palju kergem, palju vähem keerama. Sest vahepeal käib siuke mingi nõks ja järsk on kui üks potti lõtte. Sest on tõmmanud ta vilt alla endal. Eriti kui ta on siuke krasti ja roostes nagu mõni auto võib olla vahepeal. Sa tahad öelda kõik mu autod? Jah. Hea töö. Kas see oli siis ära või mis? See ma oli. Ma ei tea. Siis on pohku. Mida ei määta, seda ei olnud. Ära siis pidureid kasuta. Mul on automaatkast, ma ei saa muud moodi. Oleks manu, siis veel. Sul on käsipidur. Kui see käiku sisse, siis pidurit ei ole, jah? Värdis, jah. Praegu ta käib ringiga veel. Kõniks ma käima panen ja siis... Võime ta välja lükata. Ta on neutraali peal. Kuule, aga siiski, käsipidur võta. See on tegelikult see positiivne. Jaa. See aitab ülevaatusel. Kuskil maja. Nii, tuleb välja, et Sander arvaski õigesti. Ongi support. Kolb oli roostene. Kolb ei mahu enam tagasi sinna, kuhu ta minema peab. Ja tuleb nüüd lihtsalt uus support osta ja külge kruttida.
Kui sulle see video meeldis, sa võid julgelt visata like'i ja kui sa tahad näha, kuidas supporti külge panemine käib, siis võid julgelt subscribe'ida. Kui sa subscribe'id, siis näed ka selle X5 saaga muid videoid ja jätkuvalt mul on veel muid autosid, nii et ka nendest saad sa teada, kui uued videod välja tulevad. Kui sa ka jõudsid selle video lõppu, siis ole hea, pane kommentaariumisse, harjutamine teeb meistriks, et järgmine kord, kui supportit lahti hakkame võtma ja ära vahetama, et siis asjad kulgeksid ilusti.